Ouais, je sais ce que vous vous dites quand vous me voyez. Vous dites qu'il était d'abord avec le Père, puis avec le Fils, maintenant avec le Saint-Esprit, le CTRI. Omar, c'était mon frère, donc mon homonyme, Ali, mon fils, et aujourd'hui Oligui, mon neveu, et sans oublier mon ancien aide-camp. J'ai commencé en 94 par le théâtre. En 95, on a créé le Rire à Gogo où tout le monde nous a connus. Et après, en 98, j'ai démarré ma carrière solo et jusqu'à aujourd'hui. Oh yaye, oh secouré, yaye, oh secouré. Le 2 avril dernier, lors de l'ouverture du dialogue national, Omar Defunzu a une fois de plus fait rire l'élite gabonaise, y compris le général Brice Oligui Nguema, nouvel homme fort du pays. Derrière ce sourire se cache une vérité sombre. Depuis 30 ans, cet humoriste n'est qu'un instrument du pouvoir, un outil pour maintenir le peuple dans un état de somnolence. Sous couvert d'un humour prétendument engagé, Omar Defunzu a détourné l'attention des Gabonais des véritables enjeux. Sa chanson, Les Morpions, attaquant les policiers corrompus était un leurre, une diversion orchestrée pour apaiser la colère populaire. Tandis que d'autres artistes ont choisi de résister au régime, lui a préféré la sécurité et la complaisance, devenant ainsi un rouage essentiel dans la machine du pouvoir. Il se présente comme un défenseur de la culture gabonaise, mais en réalité, il en a fait une arme pour endormir les consciences. Omar Defunzu n'est pas le héros du peuple qu'il prétend être, mais un complice silencieux du régime. Ses rires ne sont pas innocents, ils sont les chaînes invisibles qui empêchent le peuple de se réveiller. Il est temps de voir au-delà de son sourire et de reconnaître son rôle dans le maintien du statu quo. Le peuple mérite la vérité.